Omureebi wa Tayari West webare kwija notukuratirira orikureeba amakuru gaitu nangwa turikuhereza ebirikuhika omu ihanga ryawe Uganda nana aheeru ya Uganda. Nkoku orikumanya erya nyakazooba nekiro kyokuteeraho akaruuru ka ba mayors ba municipalities then na ba councillors. Erizooba eshaaha egi nyemire omuri Ntungamo aha polling station eyomuzigiti nkoku orikureeba enyima yangye kandi itwe eshaaha egi twabasa kuba niturabanisibwamu akajura enjura yarabanisamu kuteera akaruuru aka nkoku orikureeba enyima abantu bashifutinga baza omu mwanya. Ogu kaabaasa kuba comfortable kugira ngu babaase kuba nibateereramu akaruuru. Kwonka aha ntebe egi, abantu bashatu nibo beetsimbireho. Aho niho harimu Jacob Kafureka nainga shi ou baingi barikumanya nka Jack Jackson. Oijuka ogwo akaza omu ntebe egi omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na gumwe kuhisana n'eri izooba. Then twinemu na Kazimbaya Issa, twinemu na na Muheki, Haji Muheki Rwomushana. Abo bo bantu bashatu nibo beetsimbire aha ntebe y'obwa meeya. Obwa Ntungamo Municipality. Oijuke, Ntungamo Municipality eine divisions ishatu, eine na wards zirikuhika munaana zirikukora municipality ya Ntungamo. Kandi erizooba embeera yabaasa kuba netambura kurungi, ekyoma kya BVVK machine kyabaasa kuba nikikora, abantu nibateeza ebyara n'obu kiraabe ngu twarabanisibwamu akajura nangwa n'abantu ab'okuteera akaruuru aka babaasa kuba nibaija tibaaba baingi baaba bakye kwonka embeera netambura kurungi, obusingye buriho. Tihabamu tihaine report eyagiremu ey'okwiba akaruuru ahabw'enshonga barikukozesa BVVK machine kandi nangwa embeera ahaana omuri akaruuru entirely erikutambura kurungi. Emyanya yoona ei nabaasize kutamburamu nashanga okuteera akaruuru kuriyo nikugyenda omu maisho. Enshonga eyabamu mpango n'okwija kw'abantu bakye ab'okuteera akaruuru kandi bamweho abu twagambaho nabo nk'omwami Kazimaya Issa ogwe n'oyetsimbire kuba meeya then na n'omwami Hajji Muheki Rwomushana nabo twabaasa kuba nibagambaho baheerizeho ebiteekateeko byabo barikugira ngu enshonga eziriyo nizibateganisa ninga shi ezirikubarabanisamu n'okugaba sente ezirikuzamu baagira ngu hariho emyanya ei bariho nibagaba sente nangwa n'abantu okwija bakye kwonka ahandi akaruuru aka baamanyisa ngu kaagyenda omu mbeera egi ei karimu kakaguma kari aha dayirekishoni egi nangwa n'okubara bakabaasa kukozesa mashini akaruuru aka nikaraara kaaba ak'omurembe. Mazima aka akaruuru kabonera kumanya ngu kabonera akaruuru kabaire kari ak'endwano nangwa ku nogira ngu kaba nk'aka ballot paper kuri twarwanire buri omwe nateekateeka ngu yaaza kushukamu ondiijo ateekateeka ngu yaaza kunagamu abantu batandikire aho endwano kwonka eriizooba tihariho kurwana n'okutegyereza mashini eki eraagambe nikyo ekyo. Process y'okurabya akaruuru omu mashini nareeba eboniire ahabw'okuba nibasikaninga akaruuru bakusikaninga ekikumu kandi oreeba yenyine yagamba ngu successful hati egamba successful bakuha akadi kaawe ogyenda oteera so naninshaba munonga kugira ngu omu kubara ku bokushuba bakabarisa mashini nk'oku bateeza mashini ekintu nikiija kubonera. So embeera omuri Ntungamo Base nikwo eyemereire, okuteera akaruuru kuriyo nikugyenda omu maisho, bashatu barikumashanira entebe egi nangwa na ba councillors omu myanya etarikushushana. Iwe guma ahari Tayari West nituza kukuheereza byona. Ebiraabe omu karuuru aka, aha izooba riraze kurengyera nangwa n'omusinguzi oraruga omuri aka karuuru aka nawe nituza kumukuheereza. Oijuke Ntungamo Municipality ekaba municipality omu mwaka ogw'enkumi ibiri na ikumi kandi omu mwaka ogw'enkumi ibiri na ikumi na gumwe twabaasa kuba akaruuru kabaasa kuba nikateerwa aka ba mayors, Omwami Jacob Kafureka yabaasa kuba ariwe.